Mae pob ffoadur a cheisiwr lloches a'i stori ddirdynol a phob un yn chwilio am rwle diogel i fyw. Mae refugees at home yn elusen sydd yn cynnig ystafell mewn cartre gan wirfoddolwyr. A mae Aled Jones yn un o'r rheini sydd yn estyn croeso ac aelwyd dros dro. Pam fe wnaethoch chi benderfynu agor y drws a chroesawu ffoaduriaid? Wel, o'n i wedi clywed am blynyddoedd ar y newyddion, hanesion ffoaduriaid o gwmpas y byd i gyd. Ac hefyd i fi mae bod yn ymladd yn erbyn hiliaeth yn bwysig. Felly, nes i edrych i mewn i ffordd swn i'n medru helpu'n uniongyrchol yn hun. Ac dwi'n dod o ardal a phentre chwarelyddol, lle mae pawb mewn ffordd wedi bod yn helpu hunain. Felly oedd y gwerthoedd yna gen i, ac felly mae hyn yn ffitio i mewn i hynny yn gyfan gwbl. Ac ers pryd ych chi wedi bod yn croesawu ffoaduriaid? Mae sen efo fi ar hyn o bryd, mae o wedi bod ers mis Medi y llynedd. Ond cyn hynny, rhyw 2 flynedd yn ôl, mae yna ffoadur o Congo yma hefyd, oedd wedi fo a'r teulu wedi diodda'n erchyll gyda'r rhyfel cartre yn y Congo. A beth yw hanes a chefndir Zein? Pam roedd yn rhaid iddo fe ffoi? Mae sen yn dod o ynysoedd fechan ar arfordir gogledd Affrica, Bajumi ydy enw'r ynysoedd. Rhyw 100,000 o bobl sydd yn byw ar ynysoedd Bajumi. A mae'r boblogaeth wedi cael ei herlyd gan y tir mawr y wlad Somalia. Felly mae sen wedi colli cysylltiad, dio ddim yn gwybod hanes i deulu o gwbl. Ac dio ddim yn hollol siŵr sydd nath o gyrraedd Prydain fel yna rhyw siwrne ac beth nesaf ar strydoedd Gaerdydd. Bu farw'n had pan o'n i'n 8 oed, ac ar ôl hynny, roedd i'n edrych ar ôl fy mam gi a chwiorydd. Roedd i'n helpu gyda phopeth, gan gynnwys mini bysgota. Oedd rhaid gadael yr ynysoedd pan ddath yr ymosodiadau. Ers i fi gyrraedd Cymru, dwi'n teimlo'n hapus ac mae'n heddychlon yma. And you tried to play rugby, didn't you? Mae'n berson positif iawn, mae'n berson artistig iawn, mae o eisiau gwneud gyrfa yn y myd dylunio neu ffasiwn, a mae o wedi bod yn gwneud yn dda. Mae'n cael mynd i coleg Caerdydd ar fro, ar hyn o bryd mae'n gwneud cwrs access. Ond yn y dyfodol mae o yn gobeithio cael gwneud cyrsiau dylunio. Fydd o gymaint i gynnig. Mae wedi bod yn gartre hapus iawn, yn rhannu coginio, bwyd efo'n gilydd, wneud ymarfer corff, mynd allan y seiclo. Mae Zein yn weithgar iawn ac wedi setlo am y tro, ond beth yw ei beithio i'r dyfodol? Dwi'n gobeithio cael statws ffoadur am lenoriaeth yw dod o hyd i fy nheulu, fy mam a'n chwiorydd. Rwy'n gwelisio fy mam bob eiliad. Dwi hefyd am gwblhau fy nghwrs yn y coleg ac am wireddu fy motensial. Mae refugees at home yn elusen Brydeinig a mae'r broses yn ddi-drafferth i fod yn rhan o'r cynllun i gynnig cartre. Na, dydy o ddim yn broses cymhleth. Dwi'n meddwl beth pwysigau i ddechrau ydy bod chi wneud y penderfyniad byddwch chi eisiau wneud o. Ond wrth gwrs, yr unig beth mae hynny'n olygu ydy bod gennych chi stafell wag a bod chi'n hapus rhannu bwyd. Da chi'n cael gymaint allan ohono fo, felly ym mhob rhan o Gymru swn i yn annog bobl i edrych i mewn i'r posibilrwydd o gynnig cartref. Wel Aled, diolch yn fawr i chi am eich stori ac am eich amser, a diolch hefyd am roi gymaint o groeso cynnes i ffoaduriaid yma yng Nghymru. Croeso. Sante. Asante.